Украинӑран тарса килекен ҫынсем Раҫҫейри регионсенче хӑтлӑх тупаҫҫӗ. Вӗсен йышӗ пӗрмай ӳснӗрен ҫӗршыв правительстви тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма йышӑннӑ. Украинӑран килекен ҫынсем ҫӗршыври тӗрлӗ региона каяҫҫӗ, вӑл шутра Чӑваш Ене те. Хальлӗхе пирӗн республика валли 390 квота уйӑрнӑ. Пирӗн республикӑна ҫывӑх вӑхӑтра 390 ҫын килсе ҫитмелле Украинӑран. Вӗсене вырнаҫтарма пункт временного размещения хатӗрлетпӗр. Вӑл кашни пунктне, кашни ҫыншӑн ҫак пунктра 800 тенкӗ кашни кунне уйӑрса параҫҫӗ. Анчах ҫакӑ ытларах ҫын килсен вӗсене йышӑнманнине пӗлтермест. Паянхи кун тӗлне пирӗн тӑрӑха 514 ҫын ҫитнӗ. Вӗсенчен 308-шӗ вӑхӑтлӑха пурӑнма ирӗк ыйтса ҫырнӑ. Вӗсене вырнаҫтарма икӗ пункт уҫнӑ. Курортная хӑна ҫуртӗнче 31 ҫынна, Контур курав центрӗнче 71 ҫынна вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ӗҫ тата пурӑнмалли вырӑн тупнӑ ӗнтӗ. Украинӑран килекенсенчен чылайӑшӗ тӑван килӗсене пӑрахса нимсӗрех ҫула тухать. Ҫавӑнпа та вӗсене пур енлӗ пулӑшу кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Центр социального обслуживания населения пур республикӑра. Вӗсенче пуҫтарӑнаҫҫӗ халӑхсем паракан пулӑшу пуҫтарса илеҫҫӗ. Унта тумтирсем, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫсем илсе килсе параҫҫӗ, укҫасем ҫынсем хӑйсене укҫисене параҫҫӗ. Вӑл пулӑшуна эпир салатса паратпӑр Украинӑран килнӗ ҫынсене. Унсӑр пуҫне Украинӑран килекенсене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ытларах ачаллӑ ҫемьесем тарса килнине шута илсе вӑхӑтлӑх ушкӑнсем йӗркелеме шутланӑ. Ҫакна валли республикӑри темиҫе предприниматель хӑйӗн коттеджне уйӑрать. Ача садӗнче Украинӑран килнисемех ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк.